Ese día, enero 9, ta celebra con el popular Fiesta del Nazareno o el Feast of Black Nazarene. Na ciudad de Zamboanga, con el Santo el Jesús Nazareno de España, ya lleva aquí na Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Uno na mga devoto del Nazareno si Fe Mendoza, quien por 20 años ya ta trabaja como un tutor. Ta cree según él que milagroso el Nazareno, siendo todo según él cosa taresa, ta dale el Señor na su vida. Ya sinti según él el alivio na su vida y na di suyo salud desde el principio él reza con el Nazareno. Kadali tamin day whatever we ask. Not this day, not tomorrow, but someday, tiyan kita ko sa ta feel good. El man maridable Alice y Noel Pagayon, temprano pa lang niya ya aquí na cathedral para andaresa con el Nazareno. Según con Alice, el feliz na Nazareno, amoy ayuda kanila para tiene alegre vida como un familia. Maskin pobre lang según sila, pero bien alegre di la vida y todo problema ta puede según sila solve. Yes, oo, ano gayo bin ano gad si di aton ano Dios bin si ano gad si ili na ano di aton si o ko sakita cheni na vida si o tad ano kanaton ayuda kanaton no ko sa ano kanamon na pamilya no ko sa pasa happy lang kami maski no nada ano lang kami isi lang yung tan ano na Lord. Es el acá 207 celebración del Fiesta del Nazareno, aquí na Cathedral desde el enero 1 y a principia el 9-day novena prayer. A las 2 del tarde este día, cuando ya convini también el maga devoto na Cathedral para el conducta del procesión. El Feast of Black Nazarene ta celebra el entero país, donde el centro de la actividad ta conducir na Quiapo, Manila. Millones de mga devoto ta cree que milagroso el Nazareno. El escultura ya llega na país durante el 17th century. Durante la transportación de la escultura para na país desde México, ya ocurrí quema na barco donde todo cargamento ella quema, por allá lang na escultura del santo. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.